Oke teman-teman, kali ini kita mikat lagi bareng follower kita teman-teman. Di sini kita poin 2 ekor burung kemadi teman-teman. Yang betina kita rilis, bukan target teman-teman. Tuh. Nah di sini kita poin peleci satu teman-teman. Ini kita amankan. Sepertinya jantan ini teman-teman. Soalnya di atas tadi suara ngalesnya keras. Kita amankan ya teman-teman buat follower kita. Oke.